Red eye na. Mana? Sudang Ano ba sisa. eh? Isod pa lang. Kaluoy sa doon eh. Ano man gina? Singsingan gina sila. Manad. Dako na siya yun. Kato lang kinagamyan no? Dili. Ano pa yung kinagamyan na? Katong sige ko kaproblema ba basta hindi pa kanon makaon man buhi na. Dito mo kayo. Gahig oh. Mabali ka. Kagahi siguro na niya eh.